Tuhandeid aastaid on linnuparved sujuvalt üle taeva rännanud. Nii kaua kui ilmus välja tema. Ma annan sulle viimase võimaluse suureks saada. Näita, et sa kuulud parve, juhi noori. Tšau, Peng! Ma ei saa tittedega lennata. Nad on lapsikud. See on Peng. Ani tuleb! Üks suur sebija. See on peresõbralik kogukond. Sina ei ole peresõbralik. Jaa. Milles probleem on? Kas me peame just vee kujuliselt lendama? Sina! Minu järel! Aga järgmisel kevadel on saatusel... Kas need on sinu lapsed? Muidugi, Larry. Teised plaanid. Me jäime oma parvest maha. Kas sa aitad meid või ei aita? Ma olen vist see või ei aita. Hea küll. Tulge. Aga nüüd. Kiiremini. Kui tema ei võta vastutust... Kas ma võin su kukil sõita? Unusta ära. Ja nemad ei võta vaiksemalt... Sul pole aimugi, mida sa teed, ega? ...on nad kõik suures hädas. Ma olen hull või on sinu vend surematu? Hüppan pommi! Kuidas mina ütlen, nii on? Ma ei ole mingi titt. Muide, ma olen 16 päeva vana. 16 päeva vana? Mis napakas jutsu? Peenlik! Ma ei taha surra! Rääks, rääks, luuk! Varsti kinodes.